Bismillahirrahmanirrahim. Wa id qalatil malaikatu ing dalem nalikane dawuh sapa al malaikatu malaikat Jibril Jibril. Dawuh ngaten ya Maryam Maryam inna wa satamna wa iku istofaki milih sapa Allah ki ing sira wadon. Ikhtaroki. Tegese milih sapa Allah ki ing sira. Wa tahharoki lan nyucikna sapa Allah ki ing sira. Wastofaki lan milih sapa Allah ki ing sira alani sel alamin ngalahno ing atase wong wedok salam kabeh. Ahli zaman iki tekse ahli zaman nesiro. Ya Maryamu he Maryam uknuti ta'ato sira li rabbiki maring pangeran ira. Wasjudi lan sujudo sira warka ilan ruku sira ma'ruf ini semertane wong sing ruku-ruku kabeh. Sholli tekse salat sira ma'al musallin sertane sing salat-salat kabeh. Jadi kau te mengkon mazkur dari mazkur min amri Zakaria Maryam. Utai mengkono-mengkono kang disebut min amri Zakaria saking urusane Zakaria perihal bahasa Indonesia perihal Zakaria Maryam iku min ambail ghaib iku setengah saking hikayah ghaib akhire hikayah sing Nabi Muhammad boten nyekseni nuhihi kang maringi wahyu ingsun hi ing ma ilaika maring sira nuhihi kang maringi wahyu sapa ingsun hi ing ma ilaika maring sira wa ma kunta latihim wa ma kuntu terus dene nggih wae sampean ora kate apa dene kunta to nggih wa ma kunta hafal Quran dene murid banawi murid banawi kacau itu di sini tuh kacau semua yang dari kitab ya ada hafal alfiyah yang dari Quran ya ada hafal Quran kan repot kan eman ngalim ku kan aku hafal Quran apa alfiyah ya artinya terus kamu tuh ya, jadi ini mulanya jadi terus kayak obral tepak-tepakan. Jadi kau teh mengkono mazkur, iku min ambil wib, iku setengah sangking piro-piro hikayat gue. Nuhi kamaring wahyu ingsun ing maile kamaring sira. Wa ma kuntala norano sira lagi imono ing sandingi wong akeh, sandingi ahli Palestina. Iki kuna ing dalem rumangsane nungibakno sapa wong Palestina. Aklamahu yang pira-pira kalame ya warga-warga Palestina keluargane Nabi Zakaria Nabi Maryam ayyuhum ing dine utawa wong akeh ya bulu nanggung sapa ayu Maryam ing Maryam itu bolak-balik ini kula cerita ya. Jadi ayat niki madaniyah karena ayat madaniyah itu dulu itu ya, Rasulullah itu adu gengsi sama wong Yahudi. Jadi jenengan anak ngalim nu ngerti. Tapi wong Yahudi itu wongnya pinter-pinter, nganti sakniki wongnya pinter-pinter. Senane ngetes karo mantu. Dimulai sampean mengke ngaji hadis Bukhari cek Muslim. Sering wonten niku wae. Mat aku percaya ke Nabi tak saat tu ka an khamsin. Layak lamu guna ilal anbiya. Aku takok perkara 5 sing ora roh kecuali Nabi. Sehingga yang menjadi kebutuhan Nabi pokok saat itu juga hikayah-hikayah tentang nabi-nabi dahulu. Persis Isa itu apa, Zakaria itu apa. Mergo Nabi Muhammad sering ditanyai orang Yahudi dan orang Yahudi itu dalam rangka ngetes Muhammad kok wahyu tenan ta ora. Jadi bingung. Sampeyan wong Jawa lah tak takoki piye critane tunggul ametung ora roh. Jadi sampeyan anak Nabi ne Yogya ditakoki sultan pertama itu piye critane kan yo pusing. Lah Nabi Muhammad yang ngoten. Mulane kula niku gumun ya sama sistem pendidikan di Indonesia kan mantap khususnya pesantren. Kiai ku nak ora pati ngalim. Utawa yo ngalim. Itu kan yang lebih ditekankan itu unsur-unsur kok qanaah tawakal. Tapi sisi-sisi ilmiah kados sejarah kados itu buatin karo mantap. Padahal sampai nak ngaji Quran gitu, terutama ayat-ayat madaniyah, kan kelihatan sekali gitu. Tema-tema Isa kados niki. Persis Zakaria ku piye, Isa ku piye karena memang yang dihadapi Nabi itu juga non Muslim gitu loh. Kalau urusannya Nabi Allah pancen tawakal, tapi urusannya Nabi Yahudi kan adu ilmu, paham gak Romanto ya? Sama. Urusannya Kang Romanto be pangeran tawakal, tapi nak urusannya ambek mitra dagang nih, ambek lawan nih. Kan adu greget. Itu yang enggak disadari umat Islam saiki, paham gak Romanto? Ini yang termasuk hilang. Jadi sajane wong urip itu kan gitu ya, ada unsur internal yaitu kita urusan dengan Allah dengan kelompok sendiri, ada unsur eksternal, unsur lawan. Misalnya sampai pemimpin wong sing ora salat, pemenang nganti kafir. Sampai perebutan pemimpin, cek pemimpin kultural, cek politik, cek pemimpin apa sampai kecekel unggul misalnya Armanto itu eksternal.
dulu Nabi itu kayak itu. Dasar orang Yahudi apa ya aneh-aneh. Mat persisnya Isa piye? Ini. Persisnya Zakaria piye? Termasuk Yudul Quran wa yasalunaka anzil Quran. Ya ora sing takok yang Yahudi. Paham ya? Lah iki mulane apa terus ya setengah-setengah ngudat-ngudat. Kabeh iku cerita mat kowe iku ro mergo tak wahyani. Nah, jadi dari kami abail ghaibi nuhihi ilaika sing rohmu krana tak wahyuni. Bukti nak tafsiran kula niku bener terusane ayat wa ma kunta ladihim id yulquna aqlamahum ayyuhum yaqulu mar. Kowe ora gak nyekseni lek zaman terjadine apa undian iki. Artine ki agak roh dhewe kejadian-kejadian iki. Iki jenenge wa ma kunta ladihim. Jadi mulai riyen ngoten lho. Jadi memang iku Karmanto sistem-sistem pendidikan model di pondok yang terlalu enggak ilmiah. Aku pancen tak jane salah. Ajane Quran mboten ngoten. Jadi riyen ku wong Yahudi ku cerita Nabi Musa. Nabi yang diakui orang Yahudi itu Nabi Musa. Nabi Muhammad tuh tahu detail cerita Nabi Musa sampai versi Nabi Musa roh betise anak Nabi sinten Su'aib. Jadi adu detail sampai akhirnya korbanin Nabi Musa roh betul sampai diceritakno. Gara-gara adu apa? Adu detail, adu hikayah detail. Jadi aku sampai qalat ikhdahuma ya abadi istajirhu inna khaira man istajartal qawiyul amin. Jadi ketika Nabi Musa dikejar-kejar Fir'aun nak minggat teng Madian, terus ketemu Nabi sinten Su'aib Marmanto. Ketika sebelum ketemu Nabi Su'aib ketemu putrine loro. Pas ngangsu ning sumur. Ketemu putrine loro berhubung antri ngambil air ambek Nabi Musa. Nabi Musa itu pokok santri orang intinya itu berhubung cawe itu ditulung. Ya itu biar intinya akhirnya Nabi Musa itu nulung cawe itu loro. Bar nulung sing cawe itu loro itu carane ape matur nuwun diaturi pinara. Nah Nabi Musa mesti orang wong kono kan gak roh dalane. Akhirnya sing cawe itu kan makune kok ngarep. Nabi Musa roh betis ora apa, walhasil kecoba. Dari Nabi Musa terus aku nih guri gue, mari fitnah intinya itu kan laku guri nih. Mulanya kabeh ulama tafsir ku ijma ketika disambut Nabi Su'aib niku ora jarene putrine mana Nabi Musa ya barek. Pak, sekalian dikontrak mawon dari kangenan wedhus. Nabi Musa gempel mrene ku posisi apa pelarian Pak Marmanto. Nabi Musa iku dikejar-kejar Fir'aun lari ning Madian. Bareng ning wilayah Madian ketemu cawe wedok loro terus ditulung. Nah, ditulung terus sampai dihormat. Ini wow, intinya terus ketika dilaporan Nabi Su'aib cerita ngeten-ngeten terus putrine muji jenengan sewa mawon. Mergo inna khairam man istajartal qawiyul amin. Wong sing jenengan sewa yo kuat yo dipercaya. Nah dipercaya kabeh ulama tafsir iku ijma. Cawe wedok iku roh amine. Mergo mestine cah lanang rak seneng lho mlaku gurine cawe wedok sing ayu loro iso ndelok. Tapi Nabi Musa ngajen Nabi mo kon cawe wedoke kok mbok guri. Iku jus piro? Inna khairan jus pinten. Jadi ora arep to santine bana air apal niku. Qalat ikhdahuma ya abatis takjirhu inna khairan man istajartal qawiyul amin. Qala inni uridu an unki hakka idabnatayya hadaini ala antak juroni sama nefijat fa in asmam ta'asran fa min intik juse nak juse rong puluh juse pama uridu an asyukku alaih sata jiduni insyaallah masafirin. Ngaji markai kabeh ora roh kabeh ilmu kok asing repot ngawiti ini. Nah surat ini pokoknya jelas juse jo 20. Tapi enak nih nomor Imam Sami kok. Nggih ngene nomere ngen kula 300 loro-loro. 300 loro-loro foto. Mohon ketemu teman-teman. 300 loro-loro 300 ning loro. Mohon kembali. Qalas inna abi yatuka liyajziyaka ajra ma saqaita
lanange. Kolas ngucap sapa itu inna abiyatu kaliyat zaka ajroma sakaitala. Bapak kula ngundang jenengan supaya membalas budi napa sing jenengan nate nyirami kula maksudnya. Fa aja bah mungkiran fi nafsi akhdal ujra ka'annaha qasadat al mukafaah. Jadi putri Nabi Syuaib dia niat mukafa'ah mimman kana mimman yuridu. Famasat benadehi famasat mongko mlaku sapa bintu Syuaib benadehi. Makune ning ngarepe fajalat arif tadribu saubah fataksifu sakoya. Mulai dhisik ya ana karo maca cerita-cerita beli. Walhasil kena angin terus rosi kiwe Nabi. Dadi mulai dhisik fajalat arif tadribu saubah fataksifu sakoya. Faqala laha imsi khalfi. Wadal ini alat tarik wis mlaku beriku tapi nak pas kesasar dudono. Poin intine ora manfaat kesempatan intine mulai apik kan Nabi. Lah inti ilmiah dari itu tadi ya. Jadi Nabi Muhammad zaman teng Medina itu semua komunitas itu Yahudi. Lah Yahudi ngetes Nabi mulai ilmu sejarah, ilmu khasin nubuwah. Mulai ini mulai Nabi Isa piye, Nabi Zakaria piye, Nabi Musa piye, Zulkarnain piye. Karena itu foto semenjak dulu sampai sekarang yang namanya mitos itu ono. Jadi persisnya Nyiro itu piye, Sultan itu piye, Wali Songo persisnya piye, Siti Jenar persisnya piye. Nah seorang tokoh itu mesti diuji oleh lawan-lawannya. Ya katus versi Siti Jenar macam-macam baru versi kampus kau yang ngono, versi santri, versi kiai. Kali Joko yang ngoten. Kali Joko itu orang sing versi tirakat, pirang tahun sampai tongkat itu udah diwit. Sing versi kiai fakir protes. Jumatane ning ndi? Keberatan ya, tirakat model ngono terus mboten apa? Salat. Sing kiai-kiai kuwi nek tetep ae ngomong nak wis serius salate nang kabar. Dadi repot ngono. Lah sing versi fakir keberatan ya ana tirakat ngono mesti dhewe konsekuen mboten apa? Salat ora Jumatan. Nah, mulai riyen nggih wonten dadi polemik tentang cerita niku mesti jadi pertanyaan Nabi itu, pertanyaan itu sampai tundat pangeran wa ma kunta ladihim idzuku nak kalamahum ayyuhum yaqulu Maryam wa ma kuntalan ora ana sira Muhammad ladihim ana ing wa ma kuntalan ora ana sira Muhammad ladihim ana ing ngarepe ya wong Palestina keluargane Zakaria keluargane Isa ityah tasimun nalikane padha rebutan sapa wong akeh. Itkola nalikane dawuh sapa al malaikatu malaikat ya Maryam hi Maryam inna wa satuna wa yubasyiruki iku ngeke tafsir sapa wa ki ing sira bi kalimatin kelan kalimat min saking apa ngeke tafsir kelan kalimate ismuhu kang te arane ya walad iku al masih Isa ibnu Maryam wajian khali wong duweni pangkat edak jahil sing duwe pangkat di dunya ing dalem dunya binubuwah wal akhirat lan akhirat aminal muqarrabin lan setengah saking wong sing parek apa. Wa kalimulan iso ngomongi sapa Isa, iso kamane Isa ana sae manusa fil mati ing dalam piung ing dalam napa? Gendongan. Ing dalam gendongan. Wa kahlan lan ing dalam tuwa. Wa minas solihin. Sampeyan tak kok wis tuwa iso omong cangkemmu ngene keliru. Cara ngono bolak-balik kowe tak warai mikir cara pengira. Jadi sampean tua orang mesti iso omong cara pengiran, paringi bisu apa bu? Gue diparingi darah tinggi terus akhirnya wong haho. Jadi manusia kurang ajar. Ini mau bolak-balik bener Imam Sanusi. Gara-gara Rabtul Adat Alasbi kita ini kan nggak pernah janggal, namun tua iso omong, paham nggak Romanto? Padahal cara pengiran berdua, cara pengiran, cacili iso omong yo peristiwa. Wong tua iso omong cara pengiran yo peristiwa, karena bagi Allah, wong tua iso omong cara Allah tetap baik kangilan. Juga bicaranya omong memori ini sambung sarape sambung ilateka pelat ilateka bisu rambut jadi bagi Allah semuanya sama-sama peristiwa apa nak tua iso omong terus gak prestasi kan Allah itu prestasi artinya itu butuh detail artinya pembuatannya butuh detail nyatanya wong bisu dokter nabani bingung tenan lah anak wis tuwek sebab omong berarti sekali tuwek mesti iso omong ya orang mesti untuk bisu ya kan dokter kok nabani ya bingung ini syarat disimpedak nanti bisu jebule bisu ora krana lesane tok ya mulai saat ini waktu tiang darah tinggi non sampai itu nggak bisa omong ngowah wong stroke kamar mandi jadi ada pula bolak-balik itu dicara apa sampean tuwek iso omong itu ora kok terus wong tuwek ora iso omong biasa cara apa tetep peristiwa karena memang gawene ora gampang betul lah sampean nek stroke utawa bisu ngawiti omong gak uangnya
Paham ya? Jadi ora iso bantah filmah dia kalan itu wae sapa. Wa min sholihin lan setengah sing soleh-soleh kabeh. Kala dawuh sapa Maryam Rabbi anna yakunu li waladun ana khaliqa apa yakunu ana iku li keding sira waladun anak. Kula kegadah anak to walam yam sasni basarun lan orang gepon ingsun sapa basarun sapa manusa. Kala dawuh sapa wa al-amru kadzalik. Wis pancen ngono. Niku kadzalik kan. Jadi kadzalik kita tengoran iki nggih. Al-amru ini kasusnya. Ya jalannya sampai dekat Dalika. Apalannya sampai ada? Dekat Dalika. Kita pun betul kan ni. Ini ceritaan di kamar kai. Ben-ben beneran kudus di kasus. Pakai jadi salah. Lu apalannya sampai ada? Dekat Dalika bukan Dalika. Betul anak Maryam dekat Dalika. Kia mesti kia. Ora kadzalikillahu yakhluqu ma yasha idza qada amran fa inna yakul lahu kun fayakun. Kadzaliki mesti kadzaliki. Teman tulis mau ayatin mungkin lah ngomong. Nah, memberikan ayatnya nomor. Qala kadzalikillahu yakhluqu ma yasha idza qada amran fa inna yakul lahu kun fayakun. Nah, kadzaliki ini kalau mantap kadzaliki sampean mungkin golek tenggoran jeneng mesti kadzaliki. Ayat ini ku kola gadzalikillah yakhluqu ma yasha idza qada amrun fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Papat itu Arman. Mau kuliah di ini kan. Kadzalika dah. Wah Arman ada apa? Kadzalika semua. Saya sama tu. Kadzalika. Oh benar. Cetan mana tu? Kadzalika. Ini kadzalika. Sawi kadzalika. Hah? Sawi Kadzalika. Ya benar kadzalika ini. Markai kan ada. Arab yang ngarokati ben gampang. Dulu malah salah. Anda kadang ngeliat ngamal itu, kadang ngeliat itu tunjuk nama manusia. Alahnya satna, rawat sih. Ya apa-apanya nurut biasa, tidak apa-apa itu biasa. Pengiran dimaklumi, tiga gampang. Kola dari kias mengkono, kada dikillah ya seluruh maesa. Ida kau donar kani mutus nasopo tal amron yang urusan faedah maya lalu kun faekun. Wayu alimuhul kitab, nah ini bener dan kiroah binun wal jangan sebagian kiroah itu wanu alimuhul kitab, sebagian kiroah wayu alimuhul kitab. Lan murang sapa wa ing isa kitab ing kitab al matalan hikmah wa taurat lan taurat wal injil al injil. Wa rasulana hadati rasulillah bani Israil warik bani Israil. Anni sak temen ingsun kecil hukum teman-teman teko ingsun kum isra kabeh bi ayat lan ayat rabbikum sange pengiran ira kabeh. Anni sak temen ingsun akhluku iso gawe sapa ingsun ayu sawiru sing gambar sapa ingsun. Laku maring sira kabeh minati ini sange lemah ke hati toy. Aku iso gambar bentuk patung lemah berbentuk buruk. Nabi yo lucu-lucu mukjizat ayo dolan. Gawe manuk-manukan kok lemah terus disebut urip. Dia nanya Nabi paling keren Nabi Muhammad. Nabi Isa lucu. Mukjizat. Gitulah dan manuk-manukan. Kalau tadi takut, itu ras sebabnya Nabi Muhammad kok Sayyidul Anbiya. Apa Gus? Ya Nabi Isa mukjizat lucu dolanan. Bener kalah. Kayak patung lemah. Patung buruk banget. Disebut kan dolanan. Malah hebat Nabi Muhammad. Nabi Muhammad karman, maksudnya dirijine metu banyu kan kena diombe karman jelas kan. Manfaatnya kan. Nah, ini patung. Malah kalah keren Nabi Muhammad. Mari mukjizat. Ya lucu. Malah kalah keren. Andi satu meneng sunu akhluku. Iku gawe sapa ingsun, sawiru sing gambar sapa ingsun aku mari sira kabeh minati ini sange lemah. Kae atito iki kaya dene bentuke manuk. Mislah surati dise kaya bentuke manuk. Fa'an fuku mongko nyebul ingsun fi ing dalem tin. Fayakunu teran. Berarti sebul iku dadi manuk. Tapi ben gak lali tauhide tetep dibaleni bi idznillah lan idine. Mungkin acara Allah disengaja, dadi ngendikan ini disengaja. Dadi ben gak ana kultus. Maksudnya isa-isa ngono iku ya bi idznillah dibaleni. Wa priulan iso marekno ingsun alak marek wong sing picek. Wal abrosolan wong sing abros diutam penyakit sing wis kados diutam kados penyakit belang ngoten. Wa khilan iso nguripno ingsun almauta wong mati yo biid. Nillah. Dibaleni malik idznillah. Aku iso nyebul, iso ngobati, iso nguripno mati biidznillah. Wa nabi hukum lan cerita ingsun kum isra kabeh lan perkara tak kulo nakang mangan sira kabeh malan perkara tadakhirun kang nyimpen sira kabeh.
Aku iso nyritakno apa sing mbok pangan lan sing mbok simpen ning omah fi buyutikum dan omah-omah ira kabeh. Inna fi dzalika laayatal lakum in kuntum mu'minin. Inna fi dzalika sak temene mungkon-mungkon kabeh kula ayatan iki dene ayat lakum wedi sira kabeh in kuntum lamun ana sira kabeh mukminina iman kabeh. Wa musaddiqan hale bener lima mare perkara bene daya kang sedurunge ingsun. Bayan Taurat sanging Taurat. Dadi aku teko iku bener Taurat. Walu khilalan supaya ngalalo ingsun laku maring sira kabeh badal ladi sebagian perkara. Furima kang tau diharamno apa ladi alaikum ngatasi sira kabeh. Lan aku iku teko nggawa syariat sing nasah. Termasuk nasah iku ngalalo barang sing tau diharamno. Iku minasamaki sanging manuk. Minasamaki sanging iwak bateri lan manuk. Jadi zaman Nabi Musa itu gara-gara tukang ngakali kan nanti diharamno manuk itu. Kalian iwak tau diharamno zaman syariat Nabi Musa. Ketika syariat Nabi Isa dirubah jadi halal malih. Wajib itu kemulan teko ingsun bengi sira kabeh bi ayatin lan ayat murabbikum sing pengiran ira kabeh fattaqwa. Monggo wedi sira kabeh Allah ing Allah wa atiun. Inna wa satamna wa rabbi pengiran ingsun wa rabbukum lan pengiran ira kabeh fa'budu monggo nyembah sira kabeh ing Allah. Hadza utawi iki kusiratun dalan mustaqimun kang jejeg. Tapi nggih ngoten Nabi direwangi ngono malah carane nangkep itu malah kafir. Kulon gak ada cerita ya, ini kisah nyata. Jadi mbaknya istri saya itu Mbak Khalil itu gurunya Ki Hamid Pasuruan. Makanya ini kulo sering dungo kang rumah dan santri kulo teng mriki. Kulo nu kepengin dadi wong saleh pas-pasan. Jadi kulo pun transaksi ke pengiran. Kulo pengen dadi wong saleh pas-pasan. Jadi seneng aja setengah dikunjing sithik-sithik, kasus sithik-sithik. Ketoke luwih aman tauhid ku karo Ki Hamid kan tidak adilnya orang masyarakat ya. Nabi Isa itu dikai mujizat yang spektakuler. Ini ku dolanan manuk sebel dari manuk tenang. Wong mati disebul iso urip. Malah jadi tragedi dianggap pangeran. Muhammad Pasuruan nggak? Mungkin sampai nanti kirakan Muhammad Pasuruan kan terkenal wali gitu. Beliau saat soleh itu kan ya karena takwa ning Allah. Beliau di tradisi kesali aja karena takwa kepada Allah. Tapi karena tradisi masyarakat kita, terus beliau dikultuskan. Kita berdoa merasa mandi kalau lihat beliau. Paham ya? Tabarruk merasa mandi kalau lihat beliau. Kalau ini kan keluarganya, jadi Ki Hamid Pasuruan itu sepupunya mbah saya. Jadi saya ada punya mbah. Itu misalnya Mbah Hamid Pasuruan. Nah, kebetulan istri kalau ini putunya Mbah Khalil Sedekiri. Muhammad nanti ngaji. Neng keluarga Kiai itu wonten cerita ngeten iki kisah nyata. Walhasil ketika puncak hebatnya Mbah Hamid Pasuruan melatih sowan Mbah Khalil. Guru. Ya mana cara artine gampang itu. Kalau soleh-soleh kula piyambak anggo takwa ning Allah malah dadi pangeran. Dadi intine dekne nyesal. Paham betul. Nah ulama aja waras ya terus Mbah Hamid Pasuruan nyesal dengan Romanto. Kita ini kan seelek-elek Romanto, seelek-elek saat kita sholat itu juga kepengen takor bilawah. Saat pulang ngalim kepengen takor bilawah, tapi gara-gara ngalim soleh terus dikultuskan, dimitoskan. Kan roto-roto nih, kiai sing neng puncak itu ngambil sikap gak simpatik. Ini kalau dudono sirine, Badim Yati pandai gelang, ono tamu ratu dipedui sini saya. Karena memang takut dikultuskan. Jadi gampangannya ibarat Romanto, lu apik ngecewakno ning penggemar hari timbang nuruti terus jadi dukun. Lha dadi kitab mau turuti aduh kok Romanto wong sugih teko jare ben dagangane laris. Wong kere sing jelas wong utang mesti teko. Utang. Teko ya. Artine ruwet. Sama tak tahu ya, kiai top Romanto sing alim alama sing rata-rata nggawe sikap gak pati simpatik. Ora dituruti repot. Paham ya, akhirnya terjadi kultus. Iku kayak malah wingi ono sirik itu tadi. Kayak Nabi Isa. Itu kok ada. Zaman itu Pak Hasan Iroki, saya itu sempat sowan sama Kiai Hasan Iroki. Itu orang alim alama. Ya gitu, kalau ada orang minta doa malah marah. Dulu dia nak ngomah. Mboten ya kalau sekali donga jenengan ngene. Mandi ke donga ngomah, nah aku ngeki donga ra ikhlas. Oh intine itu ngecewakno mbek. Ya karena dalam banyak hal ngarumanto. Mungkin nak kula jenengan ya saelek-eleke Lek Lukman jenengan kan ngerti tauhid ya. Tapi kalau insan masyarakat ngarumanto wong Islam wong sugih tuh patanyaran lho biasanya ya. Wong taklukan lho. Ayo. Jadi jelas wong kasus ini repot. Jadi ini kalau cerita mawon. Jadi memang
Mungkin gitu loh. Jadi mungkin memang terus pilihan tiang-tiang alim wonten sing boten simpatik itu mungkin. Tapi ora usah dinut wong kowe ora alim, ora usah ngono wong kasus akeh. Jadi kita ora usah ngono digosipno macam-macam. Dadi aku mesti dikultusno, mulane boleh gawe ora usah ngono semua ora mati percaya. Tapi justru itu sampean pede, hikmahnya akeh tau wong ora mati percaya, akhirnya tau kita do selamat. Malah keren kan, jadi malah hebat kan. Anggap aja ngoten aja. Tapi tenan aja cerita-cerita seputar kewilayahan. Nah Mas Ari lucu meneh cerita-cerita. Jadi beliau itu nak Abes Ari. Ini ngomong nih santri ini, kok nangis tok. Itu diulang-ulang. Sampai jadi silsilah nih kalangan wong alim-alim. Mas Ari sering sambat, kok nangis tok. Nanti toh gini saja. Karena anak wong alim mesti janggal ya. Misalnya kayak kulo nih, kepengen ngapal Al-Quran ya takorob ilallah, kepengen ngalim takorob. Tapi saat di puncak karir, orang tuh mulai menghormati salam template kudus. Tetap wonten karo mantep. Kekhawatiran jangan-jangan harus diwales ning dunya, paham ya Mas? Meskipun nggih syukur ya, namanya rahmat kita syukur, tapi kekhawatiran engko nang segala kesalahan saya harus diwales ning dunya. Nah, Basim bareng Pak Karno hormat, umat hormat di ini malam ini, kok nang ini dok. Itu tadi, sebenarnya kesalahan yang kita murasodai Allah, kita anggarkan untuk Allah, kita dedikasikan untuk Allah. Sebenarnya orang dunyane itu. Itu nak pengalim cek waras kalau Basim, itu sadar, kok nang ini dok. Nah kita beneran. Baru kayak ngalim delok teman gitu hormat aku cakep. Baru kayak ngalim mau, wewe musibah, hormati seneng musibah. Ya karena riskan itu, riskan. Hormati ayu gak ruan manfaat. Hormati markai, hormati dok. Sekuawal banser dia preman, GPK. GPK ini cek macan tampil repot kan? Hormati. Saya tiga salam tempel dua aja ke preman, repot. Aku ya dulunya ini layang milki ama ya masalahnya mirip-mirip ini. Jadi riskan ya, soleh yang berlebihan. Dan Nabi Isa buatan mirip pengiran gimana buat beliau itu mulai cilik ke sana, lahir tanpa bapak, mulai cilik lagi lahir sombong. Bareng ono beliau itu gak terlibat unsur uang. Di beliau itu satu-satunya Rasul yang gak punya polemik dengan khalifah. Orang kayak Nabi Muhammad, Nabi Musa, Nabi Ibrahim. Jadi ini gue karumanto, nurani gue cocok. Jadi tipe kaki gue nak keluar. Jadi beliau itu gak aneka, mulai melaku bahkan turun nate tilem tenggene waktu. Gue ngenak no bendas gue lebih dhuwur timbang awak. Nate tilem teng waktu man ngerasa dosa ya Allah. Gara-gara saat tidur pakai bantal batu. Kadar bangun saya itu berbeda. Jadi rontok enak waktu sirah rontok lebih dhuwur timbang awak. Ini gue mawon istighfar gitu ya Allah gara-gara pulau turu be waktu. Kalau ilingi pengiran kurang, saking bersihnya Nabi Isa. Itu tidak punya polemik yang nggak ada gunjangan jiwa. Misalnya nggak ada perang, nggak revolusi. Nah Nabi kata Nabi Muhammad kan wonten nih. Misalnya bagaimanapun, meskipun umat beliau itu taktik sama beliau, yang namanya perang kan tidak ada orang rondo kerman. Tetap aja makanya Nabi Muhammad mohon menangi kata yang munafik. Mereka tetap perang itu menyisakan kejanggalan. Nah sampai lagi percaya ke Kiai Sundulang ya, kan perang pikir-pikir kan, nyawa. Ya kan, biasa agak usah munafik kita. Dan Nabi Muhammad itu wonten perang, wonten revolusi. Nabi Musa malah luwih revolusi. Beliau itu orang Palestina. Palestina itu harus aneh sama romantis. Golongan di Syria, Palestina, Moro, Mesir, Afrika. Konvoy, kere konvoy pengelawan Fir'aun sing rojo kuat. Mergo penyelamat tawanan Bani Israel. Sampai disebut no. Perang ngeri ya ben udah. Konvoy ini konvoy kere, pasukan kere ngelawan pasukan kuat, tapi nyelamat no tawanan. Iya nak rembu, gue tanya mbak, dia orang gue apa? Gawane tongkat, lah malah Kiai Jawa paling seneng bakas tongkatnya Nabi Musa. Mereka pertama revolusi dia sanggup tongkat. Yang di sebelahnya kalau kirim barian motor, gue tongkat kesulapan. Tapi Nabi Musa jadi tongkat masih tenan, sebelah laut kering tenan. Tapi Nabi udah seni. Wah Nabi paling top aja Nabi Muhammad, gak duwe mujizat yang lucu. Apa Nabi Musa tetap lucu. Tongkat sulap jadi bola lucu. Malah gak udah. Dan akhirnya kayak santri Gus. Odo-odo di mujizat Nabi Muhammad kok saya itu Rasul. Lah mujizat liane lucu-lucu. Tongkat sulap jadi tapi apa? Jadi ulo lucu jadi ini. Fir'aun lah ngadepi ya lucu sih Fir'aun.
Terus yang tukang sihir Fir'aun ya bodoh, kabel jadi. Tapi intinya ngoten, jadi menyisakan kejanggalan karena perang itu dimanapun menyisakan kejanggalan. Mulane Nabi paling bejo Nabi Isa, dikultuskan kayak itu bahkan sekarang. Pengalaman Ansori ketika Nabi Isa, kalau mahasa Isa, semangsane ngerasa sapa Isa. Minhum saking Bani Israil ini gampangan ini tiang Palestina sedatan al-kufra ing kufur. Kala mau dawa sapa Isa man te sapa Ansori iku penolong ingsun ila wa maring Allah. Sapa ya sing gelem nulungi aku ila wa ketika Nabi Isa ngrasa dikafiri lan ape dibunuh. Kala dawa sapa al-hawariyun nahnu ansarullah. Utai kita penolong-penolonge Allah. Awan dinihi tegese penolong-penolong agamane Allah. Wahum asfiyahu Isa iku kelompok pilihane Nabi Isa. Iku awal man amana bihi kalitane wong sing iman bilkan Isa. Wa kanu isnai asyara rajulan. Sepanjang Nabi dhisik loro, pengikut mu 12 rajulan. Minal khur. Wa al-bayadul khalis sangka wong kulit putih. Wa kila kanu qasarin iku tukang penatu, tukang setrika. Yuhawiru nasiyab ayyubayidunah. Jadi tukang ubah-ubah. Jadi kosorin cara saniki tukang benatu, pokoknya tukang cleaning service kalau ada orang kere-kere. Jadi Nabi jadi sial ke rumah itu ngelawan penguasa, paham betul? Ngelawan penguasa di umat mau rolas, itu yang gebel gak lor. Jadi Nabi sekelor, wes kere umatnya kere bisa, sing dilawan wong kuat. Bener sama kali itu dubur. Untung di dolanan manuk itu terus menangan. Gak ada cara ramu mujizat gak masuk akal. Ngelawan wong kuat di bola mau rolas. Isne asaro rajulan ngono ae tukang cleaning service, pokoknya tukang bersih-bersih, pokoknya wong kere ya, wong gebel. Sampai ngosok naik pangeran ya, itu kan Nabi Muhammad pertama teng Mekah itu mati mau 70. Ngono ae Ammar Bilal sudah wong kere-kere. Sebagian mati Bilal malah jadi budak wong. Ditutuki itu menang ae banyak budak. Amanah iman kita bila iklan Allah wasyatan keluar turi nyiksa di panjenengan di anak muslim. Robbana do pengiran kita iki kaum khawari. Amanah iman kita bima anzal lan apa sing jenengan turunaken wa tabana lan anu kita rasul ing rasul. Faktu nama syahidin. Mongko kula aturi nulis panjenengan ma syahidin. Wa makaru lan ge makar so Bani Israil. Gene makar kufaru Bani Israil bi Isa. Idh wakal ing dalem nalikane pasrah sapa kufar bi iklan Isa man ing wong yak tuku kang bakal mateni sapa man kuwi Isa gilatan hale nyulik. Dadi mulai riyen kiat-kiat mateni secara sembunyi tangan itu. Tuh Yahudi mulai dhisik sudah pinter. Jadi dia tuh kalau gedeng orang ya bunuh, tapi mau awake dhewe, ben awake dhewe tersangka. Jadi pasrah wong itu kali bi mak tuh gilatan. Wis sewa orang paham karo montok. Itu tradisi makar ya, tradisi nopo lempar batu sembunyi tangan itu tradisi nung Yahudi zaman kuno. Wah intinya Yahudi gue hebat nah, soal bunuh-membunuh tanpa ketok. Jadi zaman itu menapa itu kalau bi mayat tuh ilatan. Mau pasrah orang lain supaya bunuh Nabi Isa. Pamakarolan ngekei rekayasa sapa Allah Ta'ala. Sekarang Allah ya dia wales berekayasa liya yaiku bi'an alqa. Gambare arep contoh numibano sapa Allah sibha Isa. Ing wong sing nyerupani Isa. Alaman ing atase wong posoda kang nejo sapa man kota ing mateni Isa. Fakotalu mongko mateni sapa man ku ing sibha Isa, ora ning Isa, ku ing sibha Isa. Warufi'a lan den angkat sapa Isa ila sama maring. Niki Mbak Munawir khol tapi ya tuh khol makanan. Kalau aku pengen nekani be kula Pak mobil. Ini kula mun ziarah badhe magrib. Kula mulai riyen niku. Setiap kali Mbak Munawir ziarah Mbak Munawir, kali Bali ya Bali. Nah pengajiane ra tau teko. Teko delok mesti liwat masih ya. Ora pengajian ya wis ngalim. Iku ora urusan sombong ya repot nang dene. Nekani opo? Nah jalan-jalan masih ya. Ora pengajian ya ngalim. Malah undangan ra diundang kemangan juga asap. Nah, ini kan repot jadi ini. Kulo nate diceritani ya, guru kulo saking gurune guru. Jadi apa itu duwe seni itu begini karo mantu. Kabeh ulama itu ijma, Allah itu selalu mengulang sejarah. Jadi zaman Nabi Isa ape dibunuh kan wong Bani Israil itu menyuruh orang supaya membunuh Nabi Isa. Wes
Iku jenenge makruh. Artinya makruh wong niat mata ini kok ora terus terang. Ngongkon wong, iku mau lempar batu sembunyi tangan. Paham? Allah ya duwe kiat lucu meneh. Ana wong digawe kembare Nabi Isa. Akhirnya sing ape mateni ya terakhum, intine iku mateni kembarane Isa. Terus sejarah ini diulang zaman Nabi Muhammad. Nabi Muhammad ku bareng hijrah. Omahe dikepung. Iku kok kemulai kan nganggo Sayyidina Ali. Tapi Nabi Sayyidina Ali berjora tetep dibunuh. Jadi wong kafir Mekah iku ketoke luwih bodoh. Mau kecewa lalu tempat ini rasa bareng dibuka kok Ali kira sing ora tak boleh Muhammad kok Ali lah cara Bani Israil tetep dimut jadi kabeh cerita Nabi itu diulang podo haji yang ngoten kabeh ulama itu ijma haji itu kabeh nirokno perilakune keluarganya Nabi Ibrahim jadi tidak sekedar Ibrahim keluarganya Nabi Ibrahim wong sa'i ku perkarane Nabi Sayyidah Sarah kelahirno ora ana banyu jenenge wong wedok kelahiran ana banyu nontang-nantang ngalor ngidul terus iku diabekno dadi apa saiki ngikayahno zaman golek banyu balang jumroh nggih ngoten ketika Nabi Ibrahim mantep nak ngipi kuminawa kon nyembelih anake rata-rata ulama darani Nabi Ismail cuma sebagian ulama darani Nabi Ishak kita bener Nabi Ishak itu rata-rata ulama sing tahqiq pun daerah ini di sebelah Nabi Ishak tapi yang populer di Jawa di sebelah Nabi Ismail cuman aneh komen-komen Nabi Ismail jadi pedes wah ini bawa rohum pitini makan ya betar itu banyak kurang ajar tenan santri lah kurang ajar contoh paling gampang ya sampai bayang malaikat mesti kuda bersayap gara-gara cilik kurang malaikat lewat komen iwa iftirae komikus iftirae tukang komen tertanam dengan hati ini sampean ya sampean bayangno kali Joko orang gudeng gitu betul nggak belangko kan gara-gara gambar yang sinetron sampai film begitu terus kita yakini ini jadi bawa orang video ini makanan jadi betapa pengaruh khoyali itu kuat mulai cara sikam kena opo umat Islam tuh gak maju mereka antaranya akal be khoyali kuat khoyali jadi mau kayak contoh-contoh gitu lah intinya walhasil balang ketika Nabi Ibrahim mantep badhe nyembelih Nabi Ismail lalu yang populer apa nyembelih Nabi Ismail itu kan digoda setan jari setan cilik berumat gede mbok sembelih pokoknya si Nabi Ibrahim mangkel diantemi terus darani balang jumroh nah bisa nih wonten ulama kurang ajar dari balang jumroh kurang wajib balang jumroh itu kan balangi setan nah saya kira yang kaji ya setan balangi setan kacang itu wonten ulama sing nyindir itu gak penting balangi setan balangi apa itu apa dia setannya kajine beda jauh dana beda umat ada batas di balang apa haji lalu dana beda umat dana korupsi apa tersangka melayu umroh gak repot dicekal polisi dari sedang umroh pas haji nggak dana abadi apa umat jadi repot jadi wonten ulama guyonan bu balang jeblo itu tidak usah diwajibkan balang tuku ya kan jadi kon wajibno balang awake dhewe dia kenangan itu musuh setan balang setan ya sesama setan nggak harus saling balang sing rukun naik bodoh setane repot jadi cerita-cerita gitu itu terulang ya. Mulai riyen mulai nubuah riyen lah menyangkut munggah teng langit ini sitok-sitok ceritanya terakhir karo mantau jadi periode boleh rektor Al-Azhar berarti zaman Saltut kalau nanti mau langsung tulisannya Saltut Nabi Isa diangkat ke langit ini udah di polemik sing bingung loh karo mantau maksudnya bingung nih kalau kita meyakini persis Nabi Isa itu diangkat ke langit dan Nabi Isa nggak mati sampai sekarang itu kita kok mirip Kristen penghormatan kita pada Isa akhirnya mirip Kristen gara-gara terlalu kultus Nabi Isa udah kini langit be Allah Nabi Muhammad sing Sayyidul Awalin tidak kamu yakini sampai kayak itu. Nah, mbok yakini Isa mati biasa-biasa wae, kaya umume wong, kok Yahudi takdir ning Isa. Itu orang Islam bingung menyangkut akidah. Nah, Mahmud Saltut, rektor Al-Azhariyin, itu pendapatnya Mahmud Saltut, artinya ini tidak harus sampai ikuti. Saya ulang, tidak harus sampai ikuti. Sebagian ulama. Jadi ngeten. Beliau berpendapat gini,
Leleman. Nabi Isa itu mati biasa. Hanya nggak mati dibunuh orang Yahudi, tapi ya tidak sedramatis diangkat ke langit. Nah soal ayat-ayat kan dua. Ini mutawafika warofiuka ilai. Ya. Isa, kowe ku tak pateni. Terus warofiuka ilai ya terus tak angkat menuju aku. Ilayah. Nah, ini kan terus itu menurut Kristen kan berlebihan ya, memang anaknya makanya ditarik bapaknya kan. Nah kita nak meyakini berlebihan yaitu Nabi Isa spesial mati ini langsung diangkat Allah warofiuka ilai, kan mirip Kristen, paham? Mirip Kristen. Tak kulo pribadi tenan. Panjen nggih kulo bolak-balik matur teng jenengan. Kesalahan terbesar mufasir itu karena ada hafal Quran. Pertama Kiai Jawa rata-rata kan sing alim rapal Quran. Sing hafal Quran ra ngalim. Dadi repot Kiai Jawa kan ngono hormat. Nek sing alim rapal Quran, sing hafal Quran rapati. Nah sampean ngaji Quran deh, apal ngalim, paham paling gak paham. Istilah niku biasa Hermanto. Saya sering debat sama orang-orang alim. Istilah warofiuka ilayah itu memang tidak sesakral diangkat. Ilayah isine sinten? Sampeyan tak ngerti sini sitok-sitok kon mikir. Ilayah isine sinten? Allah kan? Ini mutawafika warofiuka ilayah. Nah ilayah isine Allah biasa. Wong Islam biasa matine innalillahi wa inna ilaihi rajiun gitu. Artinya semua kematian istilah Allah kembali pada Allah gitu. Paham ya? Kita mati biasa pun kan istilah innalillahi wa inna ilaihi. Lah masalahnya sekarang gini ya kalau mau tahu kenapa ilayah kok artinya terus di langit gitu. Ini mengandung dua kelemahan. Satu seakan-akan Allah di langit. Apa betul kalau ilawah berarti ilas sama wong Allah itu tidak menempat? Lu kan lucu ya. Jadi ilawah kenapa langsung kita artikan ilas sama apa Allah ning langit? Paham Armanto ya? Lana podo-podo ilayah itu isine Allah. Kenapa kita yang innalillahi wa inna ilaihi raji'un kok mati ini ning bumi-bumi dipendem ya? Lah itu jadi masalah akidah. Mana sing bener kita meyakini ngeten ya Nabi Isa itu Rasulullah. Carane kabeh itu wa alam. Cuma dari Quran Nabi Isa itu ya warofuka ilayah. Diangkat ning langit itu terjemahane jenengan. Terjemahane sakala-kali komik kaya Kali Jogo mbok bayangno nganggo apa? Udeng-udeng blangkon malah. Nah sing wali kan udeng-udeng. Padahal jadi mesua. Dadi bayangno deh. Akhire iku banyak koyali ngoten. Sampeyan lah bayangno prilakune Kali Jogo sakwise ndelok film kaya sing film itu. Sampeyan bayangno malaikat sing ngetero wedhuse Nabi Ismail lah. Kuda nganggo burak sampeyan bayangno misale. Rak jaran nganggo apa? Sayap. Ada dasi wah. Ke gambar-gambar sing didol burak kan dasi ayu. Awake napa? Jaran, kuda. Jadi gini buat intinya. Jadi khoyali kita itu tinggi sekali ya tentang Isa, tentang Kalijogo, tentang dan sebagainya. Jadi kalau bulan ini, jadi jenenge agama, iku nganggo redaksine Quran. Redaksine Quran itu diterjemahno persis Indonesia mboten saged. Itu untuk paling gampang ngeten. Dari ini saltut. Kata rofi'uka itu kan artinya ngangkat. Itu tidak pernah dipakai Al-Quran untuk yang fisik. Balin balik Armanto. Kata rofu, jadi rasa diterjemah tetap bahasa Arab mau. Rofu. Jadi kan ngeten. Rofi'ud darajat. Jadi Allah itu tidak pernah menggunakan kata rofu untuk fisik. Jadi dalam bahasa Arab gini itu salah. Rofatul Quran. Ya, rofatul Quran anil maktab itu salah. Kalau orang Arab kan bilang misalnya natak tuh ada. Jadi rofa'a itu lebih ke maknawi. Jadi rata-rata redaksi rofa'a itu lebih ke maknawi. Ini wow, rofi udah rujat ngangkat derajat. Tidak ke fisik. Jadi tidak bisa kamu yang fisik misalnya kowe gendong Rumanto itu gak iso bahasa Arab rofa'a. Makanya rofi udah rujat. Ya. Terus rufi'a anumati al khoto wanisyan. Rufi'a al khoto wanisyan. Semua kesalahan umatku diampuni kan non fisik, nggak kelihatan. Lawarul fi'uka ilayya itu kan sama seperti itu. Kan tidak berarti secara fisik Isa diangkat keliang-keliang moro. Artinya tidak ada jaminan bahwa faktanya itu Isa keliang-keliang diterbangkan ke langit. Karena redaksinya pakai rofa'a.
Paham ya? Mergo redaksi rofa nggih ngoten. Ya kaya sampean nak ngaji rofa nasab jar rofa kan enggak fisik. Satu bentuk aero. Itu terus repot nih. Jadi kita itu ya kita umat Islam di Indonesia terutama memang nggak memahami bahasa Arab. Jadi kita bayangno, nggak bayangno kayak masalah Nabi Isa. Ini sama seperti bolak-balik menyangkut wong munggah ning langit itu mungkin tahu orang. Orang mungkin. Nabi Muhammad nak munggah ning langit ngajak Jibril ngotak lawang, tak lawang siji lawang loro. Padahal kata sama cara Quran itu tidak sesakral itu. Kadang kata sama ning Quran itu kadang nggih mutlakul hawa. Semua atmosfer yang di luar kita, di atas kita jenenge nggih sama. Ya kados niku karo mantu jus 13. Iki kula nyontok Romanto ora krana apa-apa. Dene sawangane sing hafal Quran jebule padha ora kan ribet dadi. Niku lho sing wa mathalu kalimatin niku lho daraba wa masalan kalimatan thayyibatan kasajaratin thayyibatin asluha sabitun fil ardi wa far'uha fis sama. Jadi Allah itu gawe contoh wit sing suci iku kaya wit yaiku wit kurma. Sing dimaksud apa wit kurma iku asluha sabitun fil ardi terusane ayat wa faruha fisama. Cabang-cabange dahane ning gone fisama. Mosok artine langit. Allah mahfud tak mboten ya udara biasa itu yang mutlakul hawa. Ini kan bukti asluha sabitun fil ardi wa faruha. Artinya enggak sesakral sama langit sing sampean bayangno nggone malaikat. Paham Armanto? Jadi artinya apa Fud ya? Beberapa istilah Quran itu memang nggak mudah diterjemah ke Indonesia karena misalnya sama langit. Tapi Quran itu pernah pakai kata sama yang artinya nggak harus langit yang mawal malaikat itu ndak. Ya tadi kata nama asluha sabitun fil ardi wa faruha bisa. Ya kalau begitu Nabi Isa diangkat ilah sama. Makanya repot. Jadi itu tadi loh Armanto yang ini yang kita bicara itu. Kalau kita berlebihan Isa itu diangkat ke langit di sisi Allah itu mirip Kristen sampai. Tapi sampai takhir mirip Yahudi. Padahal pesannya Allah yang umatnya Nabi kuntum umatan wasatan tengah-tengah. Matur gitu. Dimana ini kalau ngaji ini tenanan ya. Jadi kudu tengah-tengah. Paham ya? Kudu tengah-tengah. Semuanya ini ngaji kelas ilmiah jadi rupak. Jadi sementing istilahnya warofu ka ilayah ya. Kalau ini cerita ilmiah, jadi itu tidak pendapat saya. Kalau namun cerita ilmiah, jadi menyangkut ilmiah tentang Nabi Isa itu macam-macam. Warofu ka ilayah, langsung ngangkat siro ilayah maring siro. Kudu orang itu fisik loh. Jadi sampai mana nih? Paham karo mantau coba yang no mesti fisik karena itu tadi kata rofaah sering digunakan malah non fisik. Kalau rofi'ud darajat. Nah, rofa artinya fisik yang malah repot. Berarti kiai kabeh di Indonesia saya ini terbang. Mergo yarfa'illahu alladziina amanu niku malah lara sampean cara ketemu ngalim umpama rofa yarfa'u artinya fisik. Oh, orang kiai lalu bisa terbang. Tapi ya Quran jelas yarfa'illahu alladziina amanu minkum. Alamat kiai itu yarfa. Nggih mboten. Umpama rofa artinya fisik kan alamat kiai kudu wis terbang. Mergo ayate yarfa'illahu alladziina amanu minkum walladziina utul ilma. Jadi arfa itu tidak harus fisik. Mutahhiru kalan saya nyucakno jenengan minal ladina kafaru. Kowe nak nganggur ngaji terus, mungkin kalau nak lunga pramit lho, atau malah paling patang dino. Negara wong sesuk malah bengkolan. Ono pamite ora isine, ono maksimale. Mutahhiru kalan sing nyucakno sira minal ladina kafaru sange wong sing kafir. Iki luwih sensitif meneh wajah irul ladina tabauka. Iki rumono tenan nggih, ini rumono tenan. Ini sensitif kabeh. Mergo kaitane ngeten, nak kowe tenanan mirip Kristen, ora nganggep Nabi Isa hebat mirip Yahudi. Kula bali malih karo mantu. Jadi nak sampean terlalu kultus mirip Kristen, nak terlalu tahkir mirip Yahudi. Nabi Isa sensitif. Wajah ilul ladina lan aku sing gawe wong akeh ittaba'u kakak anut sapa wong akeh ka ing sira. Faqal ladina kafaru ana ing sandhuwure wong kafir. Jadi janjine Allah iku aku bakal gawe wong sing anut kowe Isa. Iku sandhuwure wong kafir. Ora paham. Esot daku tegese wong sing percaya binubuwatika kalawan kenabian Isa minal muslimin wan nasara kan repot. Mulai ngrungokno tenan kowe nek salah sithik iku kafir tenan iki. Carane memahami iki. Faqal ladina kafaru Isa, wong sing anut kuwe, yaiku wong Islam wong Nasrani.
Iku kok posisine faqal ladina kafir malah bingung sampean. Mergo cara sampean wong Kristen saiki ya wong kafir. Tak baleni malih. Wajah irul ladina tabau kafau pal ladina kafir. Wong sing anut kowe, jari Imam Suyuti minal muslimin wan nasara. Kawala repot ae kok. Jari Imam Suyuti minal muslimin orang-orang sing anut kowe Isa, yaiku wong Islam mbek wong Nasrani. Iku sak dhuwure wong kafir. Bika kelanjir wa hum al ya. Ya kan wong balik kula mun matur, bener kula kan. Dalam hal Nabi Isa, pancen wong Islam mirip wong Kristen. Sing beda mesti tok wong Kristen nganti darani Isa anak Tuhan. Wong Islam gak gitu. Tapi dari segi Isa bisa terbang. Sekarang di sini Tuhan itu podo wae. Enggak. Umat Islam beda wong Kristen lah. Kalau umat Islam tidak mengatakan Isa itu ibnu anak Tuhan, wong Kristen darani anak Tuhan. Tapi dari segi saiki Isa itu sekarang di mana cara orang Islam? Kan mata cara sampean sering ngaji kula. Jujur mawon, perasaan sampean Isa niku. Iya minta Nasrani. Kan perasaan sampean Isa di mana sekarang? Di langit kan? Nasrani ya. Berarti keluarga Vatikan. Lo kan mas perasaan lo tenang, lo kalau ngaji, sampean mau gede kan? Sodaku bidu buatika terusannya biar final muslimin. Artinya wong Islam tahu di padang Nasrani dalam tentang Isa ya. Mana kalau ngaji surat-surat ngarep pusing, bang. Kalau sampai ngalime sakura malah enak kalau terang kan gampang jadi. Adu ngalim kan, jadi ini gak ngaji kan. Nanti adu ngalim terus ilingan gitu. Mana ini kadang-kadang nggak pikir mana nih, kadang Gus Dur ya kalau bener ya, artinya kan ada bener ya. Memang mulai dulu Armato tentang akidah, wong Islam itu tentang Isa, dia mirip Nasrani. Lalah ya rukun. Tadikan rukun ini zaman pembantian Nazi. Kalau kita sering mau sejarah, Nazi rak dibantai kalian, yang Yahudi rak dibantai Nazi. Paham ya Armato? Wong Yahudi rak dibantai jauh Nazi. Itu cinta masuk setuju umat Islam. Berkong Islam paling gak ketiga wong Yahudi. Jadi zaman pengusiran Yahudi oleh Nazi ya Kristen. Wong Islam setuju. Memang pernah lama ada tragedi umat Islam itu koalisinya dengan Nasrani. Sama-sama nonton berita-berita. Saya Arafat tak sering Vatikan, paham nggak? Mereka di kepentingan bodoh-bodoh anti Yahudi. Niki kalau cerita ilmiah, sama Rabu Tuhan itu pulau namun cerita ilmiah. Yang jelas niki Imam Suyuti yang ngendikan buatan pulau. Jadi sodaku binu buatika minal muslimin Nasor. Malah ada bener Karmanto kayak kedua mirip Vatikan. Mereka nak kedua orang Turki, itu mirip Vatikan, jadi repot. Lagi nak kedua ni kini tak mirip Yahudi. Tadi malah ada zaman kedua ni kurang sponsor. Kedua Islami, mereka nak Yahudi kuning kini tak. Vatikan, jadi repot. Lagi gak pakaian apa mirip-mirip. Kau nggak bisa takwa, orang Islam tu kegiatan nggak bisa takwa, nggak bisa Islam. Sampai nanti lo ni TV rapi-rapi Yahudi, Cina. Pakaiannya nggak bisa, nggak bisa takwa. Iya benar. Resmi pakaiannya Vatikan, nggak bisa takwa. Cina. Jadi repot terus. Jadi kita nggak khas itu sangat. Sumpah. Apa ni ujarin tu punya. Akhirnya ngambil musufi apa perso hati kita akhirnya jadi jelas tahu orang takbir giling-gilingan ilmiah sodaku binu buatika minal muslimin Nasor gak ngeri minal muslimin Nasor ya memang itu tadi. Jadi dari segi Isa itu anak Tuhan memang kita melawan habis-habisan. Tapi dari segi sekarang Isa itu neng langit itu Islam bodoh Nasrani. Karwanto meyakini Isa neng langit. Walau kemarin ada sarang mulai cilik ya. Neng dia tidak bisa neng langit. Karena malah. Nih jangan takut. Iki para paling galip takut. Tapi rasa gue kita pihit takut. Mbak, ada takut. Takuan gue nih rahasia aneh. Saya ini tidak bisa tunggu. Kamu sekaruan nih Quran diangkat neng langit. Mesti jawab nggak? Nanti lagi berada. WD bisa caranya jawab WD. Serempet jadi boleh mirip Nasrani cara gini. Mulai cilik diulang akidah di sunnah itu boleh akidahnya mirip Nasrani. Ya sengket.
Faqal ladina kafaru la yaumil qiyamah. Summa ilayya. Lho kan summa ilayya malih kan. Mongko nuli maring ingsun marji hukum te bali ro kabeh kan biasa to. Wa rafiuka ilayya kan biasa. Oke ilayya maksudnya apa? Isa ya wa rafiuka ilayya. Kita semua. Nggih summa ilayya marji hukum. Bang karo madarnya ada harus sedasat Isa gitu loh, wong biasa takbir ilayya ini biasa atau orang kembali ke Allah gitu. Tapi kan karena khoyali kita bayangno sing berlebihan. Soalnya balik ning gone langit. Digawa buruk. Gambare kadung ning kome ndase wong itu wayu awake jar. Nyen khoyali ku repot. Wong fotone Abdul Qadir wong kathah. Nggih Kang Irwanto. Terus fotone Sayyidina Ali nggih. Repot nek khoyali. Padahal wong ijma zaman Sayyidina Ali orang ana foto. Orang ana lukisan. Nah, lukisan ora mungkin. Nek wong umat Islam ngaramno napa? Lukisan. Nggih mboten. Terus ngelukis apa? Ya bapak lukis karena dia. Lagi zaman Sayyidina Ali itu gak ada foto. Mungkin orang lukis bisa, tapi kan keyakinan umat Islam saat itu melukis kan haram. Berarti gambar itu dari mana? Saya nggak pelukis. Gak bener tuh orang. Sebenarnya gambar itu digambar pelukis. Maksudnya gambarnya Sayyidina Ali baru gambarnya bener, maksudnya orang gambarnya gitu. Wali borak. Mau Islam tiga khoyali itu tentang Nabi Isa. Orang Islam punya antri mulai cilik, jadi mirip Nasrani. Nasrani. Ini jelas jangan tak kiri. Sodaku binu buatika minal muslimin. Benar Nasrani repot. Setelah itu jamu konil maring sen marji hukum debali rokabe aku mongko buku ingsun benakum bima kuntum fihi takhtalifun. Fa'amal ladina kafaru fa'adzibu madzaban sadidan mongko nyiksa ingsun ing ladina kafaru adzaban sadidan dunya wal akhirah. Wa malagum lan ora ana kedhe ladina kafaru minasir. Wa amal ladina amanu lan ana punte wong sing iman. Wa amil sholihat fa yu'afihi mongko nyuruni sapa ing ladina amanu ujurahum ing ganjarane ladina amar wa wala yuhibbu dzalimin. Ini kalau wajar niki bukti nak mamang kulon itu bener riwayat hadis betul buat. Niki sing versi Imam Suyuti, tapi pakai riwayat yang doifah. Kalau balik ini malah niki pakai riwayat sing lemah atau sipun tidak ada ijma'nya ulama karena tidak ada di Bukhari Muslim. Hanya tidak ada di hadis-hadis sing mutabar. Hadisnya setengah, mutabar itu setengah artinya ya. Cara kiai nyakang. Nah dan kalau wajar ruya itu cara ilmu hadis sih boleh tamridi satu segon yang enggak dijamin bang karo mata. Jadi cara ilmu hadis redaksi kalau ruwiyah takila itu satu redaksi yang enggak jamin kesohe. Ini pun ilmu nih. Ruwiyah diriwayat nombong ini. Saya termasuk keyakinan Balukman. An-Nabuha arsalah. Wah ini Isa ning langit ya. Kita sepakat. Mesti keyakinan sampean piye? Iso Isa saiki ning ndi cara keyakinan sampean? Lah bisa ya. Gak usah isen, udah mau. Setengah akhir tak kebelang. Itu gara-gara ruya diriwayatno Pak Allah Ta'ala iku arsala ilai sahabatan. Ngutus sapa Ta'ala ilai maring Isa sahabatan ing niku. Farofaat mongko ngangkat apa sahabat ing Isa. Fa Ta'ala kan mongko jerit-jerit maksudnya gumantungan di iklan Isa sapa umuh wa bakat. Jenenge anake pe diangkat mega boe jerit-jerit kan wa bakat. Fakola mongko dawuh sapa Nabi Isa lah maring umi iku Sayyidah Maryam. Innal kiamat atas bangunan ketemu pas kiamat nih kan keren bahkan ada juga Lailatul Qadar di Baitul Muqaddas walau salah sunah sanatan wa asyad lan sugeng sapa umuhu ba'da sitas ini ing 6 tahun. Jadi Nabi Isa diangkat umur 33 tahun sibuke keloyo mati sausé 6 tahun. Kalau riwayatnya lho kayak eling-eling baru ya. Jadi ruya itu satu redaksi yang enggak jamin sahih. Paham gitu lah, jadi ruya itu satu redaksi sehingga menjamin sahih itu cara ilmu hadis. Nah, sing iki warwa. Lah sing sahih warwa sahih. Niki sahih, tapi gak ono cerita munggah langit. Warwa nang riwayatno sapa sahih di Bukhari Muslim. Hadis sang ini, anda usah temui Isa yang sih. Turun sapa Isa berbesaing parke kiamat. Jadi Nabi Isa turun tangan dakwah sampean parke kiamat. Turun ora kudu ke langit, turun. Enggak. Pak Yai turun tangan. Masa artinya sampean Pak Yai ceblok ke langit terus melok. Loh enggak, bahasa turun lah kan. Enggak. Turun orang kudu langit kan. Wong bahasa kan ora kudu. Wah kumulan hukumi sapa Isa bi syariat Nabi lan syariat Nabi kita wa tulan mateni sapa Nabi Isa dajaleng dajalul hijran celeng. Bisa tuh mateni celeng ambek dajal. Wa ksirulan
Ya kodene kena komen dajal gambar wong wireng. Beripate musita, kok pendekar mata satu ya komik meneh. Mboten repot. Akidah kita kadung mulai cilik maca komik terus bayangno hukum Gus. Wa sirulan mecah sapa Isa soli bang salim. Wa ulan ngugurno sapa Isa al-jizat ing jizat. Wa fi hadis musliman harus sak Isa yang kusum meneng sapa Isa sampai sinin 7 tahun. Jadi berperang ambek Jibril, ambek Dajjal, ambek celek itu terus menang 7 tahun. Babi hadisin dalam hadis indah Abi Daud atau Yalisi arba'ina sanatan. Mulane kula bola-balik. Niki itu tidak ijma. Mulane sebagian hadis niku 7 tahun, sebagian riwayat pinten arba'ina sanatan. Wa tafalan terus kabundut sapa Nabi Isa, wa yusollan disolati sapa ali ngatasi Nabi. Akhirnya ya kabundut ya disolati. Berarti gak terbang ning langit. Nggih. Jadi mati yang kedua. Iku ya mati disolati gak terbang lagi. Jadi kan wa yutafa wa yusollah ale akhirnya ya kabundut lan diso latihan ini gak diterbang kan ampun ngaji ngalim bareng anggap aja tak bisa terbang ning langit malaman tapi aman bi mirip Nasrani aman bi gitu aman bi mirip Katolik sih aman hebat Miladi sampean keyakinane miladi Nabi Isa ning langit apa biasa-biasa ya nanti biasa ya Yahudi udah wae tadi katim kon mat kurikunas dulu maca ingsun duwe ing mak alika ngates sira minal ayat sing boro ayat wa dzikril hakim lan zikir al hakim kang bijak.